Шимма тӀе а веана, цхьаъ Ильяс-пайхамар, важа Хизир хилча тера ду, Амин тӀе а веана, шина говрахь шиъ тӀе а веана, хиъ Ӏаш хилла, амма хиъ Ӏаш хилла, тӀе а веана, цхьамма коьртах куьг а хьаькхна, оцу Ильяс-пайхамарха, Хизирха цхьамма коьртах куьг а хьаькхна, «Ла илаха иллаллаху, муъминун халисун» аьлла, АллахӀ воцург шена Ӏибадат дан хьакъ волуш кхин Дела вац, муъмин ву, ийман долуш ву хӀара, халисун, цӀена ву хӀара, ийман цӀена долуш ву хӀара аьлла, шозлагӀчо коьртах куьг а хьаькхна, «Мухьаммадун расулуллахи садикъун мусаддакъун» аьлла. Мухьаммад-пайхамар Делан бакъ элча ву, Дала адамашка, жинашка бусалба дин кхайкхавайтина Делан бакъ элча ву, ша бакълуьйш ву, ша бакъвеш, ша бакъвийр волуш ву. Дуьнено ша бакъвеш ву. ХӀара аьлла тӀе куьг. ХӀара аьлла тӀе куьг хьаькхира. Дуьнено ша бакъвеш ву. ХӀара аьлла, моллина тӀе, амина тӀе куьг хьаькхира.